Пуласлӑх ҫамрӑксенче, вӗсен пуҫаруллӑ та ырӑ ӗҫӗсенче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри ҫамрӑксен правительствин тата парламенчӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Темӑна Алексей Енейкин тӑсать. Чӑваш Енри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем республика кун-ҫулӗнче пулса иртекен ӗҫсемпе кӑсӑкланса малашлӑха ҫивӗч куҫпа пӑхаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас шухӑшпа хӑйсен умне ырӑ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Влаҫпа тачӑ ҫыхӑнура пулса ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫавах та палӑртнине пурнӑҫланӑ чух йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Пухӑнса кайнӑ ыйтусене татса памашкӑн шӑпах ҫакӑн евӗр тӗлпулусем пулӑшаҫҫӗ. Олег Николаев ҫамрӑксен тӗнчекурӑмӗпе шухӑшлавӗ аслисенчен самай уйрӑлса тӑнине палӑртрӗ. Тимлӗх енчен те вӗсене ҫитме йывӑртарах. Паянхи ӗҫпе питӗ нумай киленни пирки, нумай тӑрӑшни пирки час-часах умра выртакан япаласене те курмасӑрах иртсе кайма пултаратпӑр. Ҫамрӑксем вӗсем ҫав енчен питӗ тимлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗлпулусене тӗрлӗ енлӗ тематикӑсемпе тишкерсе, вӗсене тӗрлӗ тӗллевсемпе, мероприятисемпе планласа, палӑртса хурса пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, паллах, пирӗн ӳсӗмсем те самаях пулма пултараҫҫӗ. Ӳсӗмсем мӑнаҫланмалӑх та пур. Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительстви, сӑмахран, 2020-мӗш ҫулта Раҫҫей Федерацийӗнчи ҫамрӑксен правительствин ассоциацине кӗнӗ. Пултаруллӑ йышпа ҫӗнелсе патшалӑх тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултаракан кадрсен резервне хатӗрленӗ. Тӗрлӗ регионти ҫамрӑксемпе тӗл пулса ятарлӑ проектсем ҫырнӑ, конкурссемпе чемпионатсенче хастар хутшӑнса ҫӗнтерӳсемпе таврӑннӑ. Иртнӗ ҫулта эпир ӗҫлерӗмӗр пире паллаччӑр тесе. Халӗ ӗнтӗ пире паллаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Малалла эпир республика правительствипе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Пирӗн республикӑра ҫамрӑксем нумай, плансем пур. Вӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн грантсем ҫырма тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксен правительствин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе пӗрле йӗркеленӗ «Ты в безопасности» проект та ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки аса илтерсе ҫӑлавҫӑсен мухтавлӑ ретне ҫамрӑксене илӗртесси. Уйрӑмах пысӑк тивӗҫ тӑван тӑрӑх пуласлӑхӗшӗн чунне парса ӗҫлекен патриотсене хатӗрлесси. Ку тӗллевпе районсенче те ятарлӑ ушкӑнсем йӗркелеме палӑртнӑ. Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче ҫирӗпленнӗ Ҫамрӑксен палатин ертӳҫи те Станислав Трофимов муниципалитетсемпе пӗрле ӗҫлесен халӑхӑн чылай ыйтӑвне тухӑҫлӑн татса пама май пулнине палӑртать. Вӑл шутра коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсене те. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйту та ҫивӗч тӑрать. Шалу сахаллине пула нумай ҫамрӑк ытти тӑрӑхра ӗҫ шырать. Ҫапла майпа регион пултаруллӑ кадрсене ҫухатма пултарать. Ку тата ытти ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе пӗрлех Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов тата вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров шута илчӗҫ. Дмитрий Анатольевич сӑмахӗпе Чӑваш Енре халӗ 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫула ҫитнӗ 320 пин ҫамрӑк шутланать. Волонтерсен йышӗ вара 68 пине ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксен 360 спорт клубӗ ӗҫлет. Нумай ҫын патриотсен юхӑмӗнче тӑрӑшать. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе ҫулсерен грантсем выляттараҫҫӗ. Ҫитес икӗ ҫулта кӑна пултаруллӑ ҫамрӑксем валли тепӗр 28 миллион тенкӗлӗх ҫакнашкал пулӑшу пама палӑртнӑ. Чӑваш Республикин правительствин ҫамрӑк членӗсемпе питӗ тимлӗн, питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр. Ман шутпа, пирӗн ҫак Чӑваш Республикин ҫамрӑксен политикине аталантарас ӗҫе, ӑна тен ҫӗнетес ӗҫе ҫамрӑксен влаҫ органӗсенчи пухӑннӑ ҫамрӑксене питӗ тарӑн тата хастар хутшӑнтарса пырсассӑн ман шутпа питӗ усӑллӑ пулать. Ҫавӑнпа та паян ҫав тӗллевсене лартрӑмӑр. Паянхи ҫамрӑксем пурнӑҫа кӗртсе пыракан проектсене палӑртса хутӑмӑр. Паллах, ҫак проектсене ӗнтӗ аталантарса тата ҫӗнӗ проектсене пуҫарса ярса пирӗн пӗтӗм енлӗ ҫак ӗҫе анлӑлатса тата тарӑнлатса аталантарса пымалла. Ҫакӑн пек тӗллевсемпе, ҫакӑн пек шухӑшсемпе тӗл пултӑмӑр. Ман шутпа питӗ лайӑх калаҫу пулчӗ. Олег Николаев ҫамрӑксен ырӑ шухӑшӗсемпе усӑллӑ сӗнӗвӗсене яланах шута илнине пӗлтерчӗ. Тӗллеве ҫирӗп палӑртса ӗҫлекенсемшӗн пур алӑк та яланах уҫӑ пулнине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.